Бу кып-кыракый торка бачча элбэх крем буолар да. Әле жестко охтора инде. Бырааһынньыкпыт буолара торпут тахара 2 час хаалбытыгар торпут улахан. Биир сомоҕо биир судурук диэн өс хоһоонноохпут. Баран табаарыстарбын кытта боруобалыам диэн жестко кэтэһээттэр. Истиэхэ оҥорбут индиям хуоҕататак. Крем байда хаалла. Дьиэбэр эбитин буола сиэм этэ. Дороолорун. Билин торт асан саалыыбыт. Тортпутун оҥорорго бастаан кремын оҥоробут. Онно сливка түс бырыһыннаах. Сыр сакраменто. Кременто. Онно сахар добавляйдыбыт. Бу кып-кыракый торка бачча элбэх крем буолар да. Блин, торпутан астан хаалыбыт. Для начала манна крем сыбыбыт. Сыһарабыт. Билигин торпутун астаан хаалаатыбыт, бастакы слойбут барда. Бисквиттарбыт пропиткаламмыттар. Пропитка диэн хайыгын оччоҕо били бисквит ымнаас буолар. Онно билигин бастакы слойбутун оҥоруохпутун наада, оккаттан маннык кольцо илиэхпитин наада, оккаттан уже манныктаах оҥоробут. Так. Чэ, аккуратный бодах. Наһаа хайаман. Пистолбут барда. Бу иллүүт. Онно ацетатканан бүрүөхтээхпит. Ол это пленка, чтобы бросить Пленкалыыбыт. Онон пленканан э кольцонан бүрүйээбит. Да. После этого мы толоробут. Николай эрийэбит. Онно барда бэм торт оҥоро дьутум более-менее сытыбын. Торпу почти бэлэм буолан эрэр. Әле жестко охтора инде. Короче, маннык торпун астаатым. Өлөн быстам. Өйдөөтүм. Примерно хайда буолар. Крем байда хаалла. Дьиэбэр эбитим буола сиэм этэ. Бу онон пленканан бүлээтим. Онно тортпут, блин, холодильникка сардаҥҥылы пропиткаланан туруохтаах. Чэ, блин, тортпутун холодильникка дьэ Тара жестко уверенный хамын. Ханан бар? Бу түөрдэ. Все, холодильник тут. Блин, дальше цех көрө. Ча, торпут сутката ааста, блин, самый главный украшение хаалла. Мына ортотун булаар аранта. Ортотун да? Маннык кытыыга баран хаалбытын ортотун булаҥын көннөрөн биэрэр турку. Саҕарата. Бу тимирин эмиэ бартын ылам да? Бартын көтүрөҕүн. Ацетатнайгын эмиэ. Эй, наоборот. Сөп да? Так да. Шакам кеттим. Все, блин, барыта идеально болар. Так, бастаан тугун ылдың? Бастаан бу кремнэргин барытын кытыытын ыл. Чара таһынан тахха сылдьалларын. Онтон билигин уже покрытие кремин охсу. Бэт тускутунан кырты бисиһиннэрэат онно хайдах манна кондитер буолбуккутун кырты кэпсиэхпин сөп. Мин аатым Натали диэн. Манна кондитерскайга сүрбэ үс сыл бүтүүтэ кэлбитим. Декабрь ыйтан. Инники буоллаҕына, 21 сыллаахха Мария аан бастаан онлайн курс арыйбыта. Аны били үөрэммитим икки курсугар дьиэбэр астаан көрбүтүм, боруобалааммын. Уонна наһаа мечтайдыыр этим манна Мария студиятыгар именно бу студия вайб чувствуйдаарыбын манна студияҕа үлэлии кэлиэхпин баҕарар этим. Но оҕолорум наһаа кыралар этэ һэп. Аны кэтэһэн-кэтэһэн улааталларын кэтэһэн сүрбэт үс сыллаах уол бүтүүтэ кэллэҕим дьэ манна. Уонна кыраттан хаҕалаан билигин уже кондитер оформительгэ таххыбытым. Кондитер оформительный диэн хас должность үлэлиир Свободный торт оҥорор этим, били в наличии күн аайы свежие тортики таһаарар. А, онно курдук те. Да. Итинник торттар оҥорор этим. С декабря до марта оннук үлэлээбитим. Оттон марта үлэлээн бараммын с апреля уже заказной тортка таххыбытым. Чисто на заказ киирэр торттарга. Уонна бу апрель-иттэн билигин да заказнойга үлэлиһи Көннөрдүҥ да? Достаточно. Маннык болар. Билигин бу покрытие тордун кремин оҥоруохпут сөп. Ини бартын арыылаах сахаргын соединяйдыгын ити иһиккэ Маҥхайар дылы сахарын уулуор дылы сбивайдыгын, онтон сыыргын эбэр. А, сөп. Бу манан сбивайдыгын. Так. Арыыгын сахаргын. Ыйаһынаабаппын инде. Ити мин уже яхаян бербитим. Ай, сөп. Саахарын арыын пропорцията одинаковые, биирдэр. Онтон сыырын буоллаҕына арыыгыттан саахаргыттан үс төгүл элбэх буолар. Ол аата манна 100 грамм арыы, 300 грамм сыр. А, все, хорошо. Бардын куда Барды. Максимальныйга тұр. Максимальныйга харас. Махайда да. Махайда быһылар. Өссө хайаханаады буолла. Кырата кэртэрэн биир. Сөп буолуо. Йоо, дим алларда. Киин инньэ сыргын эбэҕин. Маны барытын хараас укутан кэбиссэп. Уонна эмиэ хаҥаттан эритирэҕин. Чтоб били барыта холбоһорун гына. Наһаа өр эрийбэккин манна уже. Кажется, оннук буолла. Бу туох диэн сыр этэй? Творожный сыр. А, творожный. Так, сатылы. Венчиккиттэн тэбэр. Түскэ маннык ташташкын илигэр. Мин чабатык боккой туох халгына хуох буолуон наада. Халгынын таһаарабыт билигин инне барыта пузырь буолан дии дии. Оны билигин туоркун уже киремнээн хаҕалыыбын. Уонна куртолунна? Пока. Бу дьэдьэн кондитерскай хайдах оҥоһуллубутун туһунан кэпсиэххитин сөп да? Бастаан основательницабыт Мария дьиэтигэр домашний кондитер курдук оҥорон хаҕалаабыта тортиктарын. 14 сыллаахтан сөп. Оннук оҥорон элбэх киһи кини туордун амсайан, сөбүлээн, заказтара элбээтэн элбээн испитэ. Ол иһин кини Петровского уулуссаҕа бастаан бастакы цех арыйбыта, студия. Онтон бес сыл үлээн баран оннук ол кондитерскай арыйар буолла сөп. Оттон билигин уже хамаандата улаатан, закааһа элбээн, үүнэн-хайдан да бу үлэтэ. Оннук үлэлээн сайдан ол бу квартал труда көһөн кэлбиппит. Уонна биэс сылбытыгар юбилейга ребрейдин баран дьэдьэн диэн ааттаммыта. Тоҕо именно дьэдьэн диэн буолбутай? Биһиэхэ ааппытыгар да бар һэп дьэдьэн диэн дьэдьэн уонна вкус настоящего лета диэн. Холобура биһиэхэ бу сахаларга саамай күндү отоммут дьэдьэн диэн буолар дьи. Оннук курдук биһи тортиктарбыт самый күндүлэр Онно били тэҥнээммит, майгынатаммыт, биһи тортарбыт эмиэ оннук эмоцияны дьоҥҥо биэрэрин гына. Хөп буола. Мантыгайгар билигин хайыгын? Бу эйиэхэ маҕан краскам буолар. Бастаан бу манна кремҥин кут. Төһө батарынан кутан бараҥын олорон эрэн аргаадык маннык тула түөр маннык бараҕын. Бу торт оҥороргутугар сүрүн принциптаргыт туох буолаллар? Хас биирдии торт оҥорорбор дууһабын ууран туран оҥоробун. Олох ис дууһабыттан. Потому что били дьон бырааһынньыгар хакаастырдии именно бу торду. Ону кинилэр бырааһынньыктара үөрэ-көтө аастын, минньигэс буоллун диэн олох дууһабын ууран туран оҥоробун. Эһи санаҕытыгар дьэдьэн туох маннык уратылаа атын кондитерскайдартан, торт оҥорооччулартан? Бастатан туран, хаамай улахан кондитерскай биһиэнэ. Хаамай элбэх хамаандалаах. Бары хамаандабыт барыта биир семья курдук үлэлиибит сөп. Бары биир быраабыланы, биир сыалы тутуһан эйэ-дэмнээхтик үлэлиибит диэбиккэ дылы били. Биир сомоҕо, биир сутурук диэн өс хоһоонноохпут. Да, көрбүтүм курдук командата оннук элбэхпит дии. Аны иһит курдук үлэлиигит дии. Бисквиты атын киһи астыыр, ата иһи Пекардаахпыт күн аайы били в наличии сибиэһэй тортары таһаарар свободный торт оҥорор кыыстаахпыт уонна заказной тортарга олоҕорбут үлэһиттэрдээхпит. Уонна эбии өссө декоратор баар туспа. Декоратор диэн украшениеларын оҥорор да? Сакааска киирбит киэргэтиилэрбитин барытын оҥорон бэлэмнээн биэрэр. Хама үөһээтиэр ылытахха. Аккуратнай курдукпун. Наһаа үчүгэй. Да. Түстэ. Түстэ, түстэ. Да. Кыһан таһаары. Аа, аһар түстэ. Онно барахтым да? Бу үлэлии дьоҥҥут самый форс-мажорный ситуация ханнык түбэһэ дьүктүй? Баар тугур умаппыт. Ата иһи кондитерга пытыя. Умаппатахыт буолай баар маннык тугур сыһы курашвайдаабык. Тугур өйөөбөтөхпүт игин буолай маннык. Биһиэхэ бу күһүн ребрейдин буолбута дии ааппыт уларыйарыгар. Онно биһи ыныр үчүгэй маннык харахпытыгар торт ойуулаан көрбүппүт сөп хас этээстээх. Онтуйбутун бу таххара бырааһынньыкпыт буолара туорпут таххара икки чаас хаалбытыгар туорпут булан хаалда. Ол икки чаас иһигэр кыргыттар сып-сап бары саба түһэннэр атын туорда оҥорон таҥан таһаарбыттара. Ол икки чаас устата. Өссө онтон ураты туомит баарыта дуу? Мана хайдах оҥорон? Онтон Таһаамай улахан форс-мажор ол баар. Онно суох барыта биир тэҥҥэ баран иһэр. Маны буоллаҕына биирдэ көрдөрүөм сөп, онтон эн дальше оҥорор хаҥастайбын. Ыгаҕын, ыга тутаҕын сыһыара сөп. Бу мантыган подложкаҕар сыстыахтаах барыта. Уонна куттаммаккаҕын хоманнык ыган таһаараҕын бу креммин. Билин те көрдөрбүтүм курдук барытын кыһан ылаар хөп, үчүгэй баатык тэҥнээҥҥин. Мантан кремин чараас буолуон наада. Наһаа халыҥ кремнэммэккин. Бу обычный торт былай, бу на продажу таххар. Онтон самый необычный торт ханныгы оҥоро дьуккутый? Хас эрэ этээстээх туу свадебный. Ити били холобур пятница айын туох баар бутатах. Кондитер шоу да? Да, кондитер шоу. Оннан курдуйдар оҥороллор дии. Онно кин курдук оҥоро дьуккуту. Ата мин бэйэм үлэлиир кэммэр маннык туох торт киирбитэ декабрь ыйга бу в начале декабря Жемчужная свадьбаҕа торт сакаастаабыттара. Аҕыһынча тыһыынчалаах сууммалаах, оннук улахан торт сакаастаабыттара. А жемчужный диэн? Жемчужная свадьба отут сылларыгар. А, жемчужный Именно жемчугтаах, ракушкалаах, уоттанар, күөстэнэр, килэбэчигэс барыта жемчуг, жемчуг киэргэллээх. Харскатай бар да? Бар. Манна добавляй Бар аха. Ол торду оҥорон турардаахпын. Хаамай улахан шоу торт сакаастыыллар биһиэхэ хэп. Именно тугунан фальш тортунан хакаастыыллар аттытыгар съедобный тортаах буолар. Именно оннук шоу торт оҥорор бар миэхэ хаамай необычный Фальш тордун бэйэтин туспа быһабыт. Ол быһан барытын бэлэмнээн бараммын өссө эмиэ били кремин тугун барытын оҥоробут буллаҕа дии. Онтон именно киэргэллэрин декоратор кыыспыт эмиэ хас эмэ күнү быһа хатаран оҥорон маннык каркастаан бэлэмнээн долгуйа-долгуйа илдьибиппит аҕалбыт. Нарадаҕа барбыта. Илдьи а нарадаҕа да. Бу мантан да. Мантан нарадаҕа илдьибиппит. Эй ол переноскатыгар им бартын хайыхатын наада да. Ону Транспортировкаҕа икки массыына барбыта. Ааммытыгар подложкабыт нэһиилэ кыбыллан таххыбыппыт. Онор улахан торт буллаҕа дии. Аны арай хуллардаха олох иэдээн буолар да. Билигин үрдүгүт үрдүтүгэр кирэн быраҕаҕын. Манан дьэ. Аха. Любойдук да. Аха. Бырах эдинник. Уонна бу мантыгайгынан тэнитэн бараҥҥын хөп болу. Тэнитэн бараҥҥын барты маннык көбүс көнө гынан тэҥнээн биэрэр хөп. Саҥа саҕалааччыларга туох совет биэриэтигитий? Маннык торт астааччыларга, эһи курдук дьоннорго. Бастаан хайдах аҕалаабыккытын санаан көрдөххө. Туруоруммут сылгытыгар бара туруон диэхпин баҕарабын сөп. Тулуурдаах буолун диэн. Оччоҕуна барыта хатаныы. Торду ол иннинэ бэҕэт саҕалыахыт инньэ. Ол мин ол Мария курсун үөрэнэн бараммын бээ дьиэбэр мээнэ боруобалаан көрбүтүм. Миэхэ хатанар эбит, оччоҕуна мин именно Мария студиятыгар үлэлии барыахпын баҕарабын диэммин ол хас да сыл кэтэһэн үлэлиир эбитим. Маны эйиэхэ көбүс көнө остуол ньуруҥтук буолуннара. Табыллыа табыллан. Табыллыа. Э, уонна эргит эрэ маннык тутан бараҥҥын. Мантан. Эй, тахта. Маннык тут. Көнөтүк тут маннык. Уонна кыс. Батта. Үөһэннэн сылдьаҕын. Наһаа үчүгэй буолла. Уонна ити туох ким дэгэр этэй бу? Скребок. Кремҥэ кыс эрэ манна. Кырдыкта. Хох. Крема хох гынна барат. Уонна бу чоройон тахыбыт короналаргын маннык туоххар тэҥнээн биэр. Хох, хох. Маннык гына. Биирдэ көрдөрөбүн хөп. Улаҕан. Маннык аҕалаҕын. Кыһан ууран иссин. Уонна маны кыратык морозильникка туруора түһүөхпүт уонна тас киэргэтэр креммитин хыбыахпыт. Сөп. Чараас. Чаа пока бүтүүттэ. Ити туох скребоккун төптөрө ылаҕын. Ыраас тэрээкпэр тутаҕын. Уонна маннык ууран тураммын подложкаҕын сот. Эргитэн. Подложка хаһан баҕар ыраас буолуохтаах. Дьоҥҥо биэрэргэ. Клиентҥа биэрэргэ Да. Морозильникка дьон кэбис. Охтораас видим. Торпун холодильник уктум. Били каково ощущение буоллаҕына киһи туран сылыйар киһи туран ара үлэлиир маннык торт астыырыгар онно киһи ылайар эбит. Онно мин бастакы астыыр буоламмын маннык чувствуйдуурум ыарахан баайы концентрация баата хайырылар. Онно этапа наһаа элбэх эбит. Онтукайын кырдык тулуурдаах буолуохха наада. Вот, аннык аннык диэн этэбин. Торпу бэлэм буолла, билин украшивайдаан самый основное хаалла. Бу диоксидкын ууга ууну кытта буккуйдум һэп, били что хомуоктамматын гына мантан манна иккиин ложката кутара Уонна кутан бараҥа сразу сбивайда. Хорошо. Манна уже сып-сап туттуохха наада бу киреммит ирбэри. Ире илигин уже оҥорох сыркын. Избивайдым. Өссө биирдэ кут. Инен избивайдым да? Маҥхатан биэрэҕин. Хорошо. Сөптөйү. Эртэрин ал. Киремин маҥхайын. Мана хайыбын? Улам да. Лопаткаҕынан эмиэ үчүгэй халгынан таһаар буккуйаҥҥын. Бастаан үһэ уур. Ыбыбын да олох прям. Ууран ис. Уонна манна эмиэ тэнитэн бараҥҥын көбүс көнөтүк маннык бар. Ити тиийбэт сирдэргэр кремнэ эбэн биэр. Ох. Алдьатан биһин. Уонна ортотун булаҕын хэп. Тордун ортотун булаҕын. Маннык сыһыаран тураҥҥын, маннык эргитэҥҥин как спираль били маннык Кытыытыгар да бара турар. Бу же дизайн курдук да? Или... Дизайн. Үннүк улаатыннаран ис. Э, наһаа ырааҕынан бардын. Чалын. Бу наһаа чөйдүк түстүн. Тан. Баран ис. Кутан кутан. Аны билигин кытыытын эмиэ барытын чараас гына маннык сыба тула өттүн уонна эмиэ кыһаналар. Маннык сплошной барытын сыба. Ити хайаҕастаахтаргын эмиэ бүөлээ. Хас турду оҥорон баран маннык үчүгдүк табыллар буолбутай? Биир ыйынан бэттэх көбүтүм диэн да. Аны бэҕэтигэр астыыр этиит да? Или дьоннор киһин бэҕэтигэр этиит? Баҕа санаам торт оҥорор туһунан буллаа димиэхэ. Именно баҕа санаабын толороммун үлэлии кэллэҕим толорорум сатыахтаахпын диэн. Бу манан кыра-кыралар тохторгун бүөлээ уонна кыһан алһараас. Кыһан ылам диэти улахан тугунан да? Мгм. Так, кыһан көрөр. Чэ, пока сөп буолуо. Билигин олоруон. Олороҕун уонна олорон эрэҥҥин бу мантыккынан эмиэ ойуу түһэрэҕин. Эн хибилиин көбүс көнөтүк ууран туран оҥордун дии. Онтон билигин эрийэ-эрийэ тураҕын мантыйгын. Уонна бу мантыйгын маннык долгун-долгун гынан үөһээ таххан иһэр маннык туоркар хаама үөһээ тиэрдин. Маннык да. Аха, наһаа хам сыһыарыма иһэр суолун хаалларарын гына. Бу муннуккун сыһыар. Маннык дии. Эрийэн ис. Үөһээ аллара, үөһээ аллара. Маны эрийэ-эрийэ олор маннык. Эрийэ-эрийэ олор маннык. Иккилин тэҥинэн үрэллин Аны олох муннугунан хайыахпын наада да? На, тэптэр аһыйнахтаах сиэм. Бу. Все буолах Маны буолуох таатайы. Кырдык көннөрү. Бу мантыган муннугун эрэ таарыйаҕын. Аа, ата полностью сыбыбын диэн өйдөөбүн. Ону муннугунан эрэ. Бу лигин олох маннык тохтоло суох эрийэ олор кыра-кыралаан һэп. Уонна мантыгын наһаа олох хаайын ньыма таарыйаҕын уонна маннык суол хааллараҕын. Эрийэн ис тохтоомо. Оо, табыллан эрэр. Саҥа оҥорор киһиэхэ олох үчүгэй. Манан кэлэн маннык бүтэр. Хаамай кырыһыбай түүн талаҕын. Бу кэллэ. Да? Быһылаах. Оны билин оҕоролоргунан киргитэҕин. Бардын да? Аны интернет дьэ. Хоо бу исписээнэ хааллардыбыт. Маннык. Онон манан били хараҕын хайдах көрөрүнэ. Кондитерскайгытыгар последующем туох баҕа санаалаах? Биһиэхэ микроавтобус баара эбитэ буоллар. Именно туортарбытын улахан туортары транспортировкалыырга улахан массыына. Именно доставка чааһыгар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Үлэҕитин чэпчэтиэ. А то лично бэйэҕитигэр туох баарый? Баҕа санааҕыт быһыыта. Лично бэйэбэр дьэ, лично бэйэбэр мин өссө били таһыммын үрдэтиэхпин наһаа баҕарабын сөп. Ол иһин били мастер-класстары атын куоратка баар улахан мастер-класстары гин кэрийэн үөрэниэхпин наһаа баҕарабын. Москваҕа тиийэн дьэ. Аха, атын биллиилээх улахан кондитерскайдарга тиийэн. Холобур Өссө атыны хатыахпын баҕарабын. Билигин да бар диэтэхтэринэ барыам этэ үөрэнэ. Хаһан баҕар барыам. Наша шейдини киһи сайдан иһэртээх былаайа. Дальше ту бүттэ да? Үөһэ түөр эмиэ маннык тула быраҕаттаах эрэ. Мен маннык гынааччыбын холобура. Чтоб красиво көстөрүн гына тэҥ-тэҥҥэ иһэр. Маннык. Уонна билин бытархай посыпкаларгын быраҕаттар. Онон маннык. Последние штрихи. Ак. Тис алланарова. Сып-сымнаҕас бу. Ээ Сен көрүй. Сен көрү хаапты Ирисовай воздушный. Ыста. Так. Ну туттаха том ну кытаана курдук Ити бытырыттын дьуон. Чэ бүттэ була. Ча. Торт готов. Бу торпутан астаан бүттүүт, торт наличии, барыта биир дизайннаах, тан үксүгэр бу эрдэ профессионаллар оҥомтура маннык, миэнэ маннык. Туспа көрдөххө быдан кыраһыабай курдук ээп. Аны тортайан хайааман, а так үчүгэй. Жестко сөбүлээтим. Маннык оҥорбуппуттан. Үчүгэй бай интэриэһинэй баайбыт. Билигин баран табаарыстарбын кытта боруобалыам диэн жестко кэтэһээттэр. Кондитер үлэтэ наһаа кропотливай эбит. бэйэтэ ыарахаттардаах, төһө да физически буолбутун иһин маннык аккуратнай буолуоххун наада, маннык барытын көрөн, хайаан, иҥин араас быраабылалары барытын тутуһуоххун наада. Дьоннорго иһин биир тиийэр бу ас, ол иһин барытын харыстаан, ис дууһаҕыттан барытын астыаххын наада, ол иһин маннык бу үлэ ыарахан эбит диэн хайаатым. Да биллим. Үчүгэй баай, интэриэһинэй баай эбилээтим. Атын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан барбыкытыгар махтанабын. Ада мастер-класс ыыта иликпинэ мин бэйэм. Бастыга эмиэ холоннубут. Интэриэһинэй баай, аха. Хатан дьоннор үөрэрбэппин ата чиэһинэйдэх. Та чё еще байтык баһардыыр ти барытын. Ата түргэн баайта кылынар Мин самый билэбитим диэн били барытын бэйэт оҥоро эспэтиит маннык гын маннык гын оннук онтукайа шөйүм ари бэйэм хайаан көрүнэн боруобаланан көрүөхпүн баарым Аны наһаа маннык олох туохпатах. О, дьэ сыһа оҥордун ешка инде. Павада онтуго. Мөҕүллүбэтим диэн. А, мөҕүллүбэтим онтуго еши. Так, в целом, мне понравилось, как я сделал. Мне тоже понравилось. Аккуратно. Таатыргын көбүс көнө. Онотон бастыгы оҥоруун диэтэххэ миигинээр сүдү оҥордум бастыгын бисээрит. Махтал. Чубай. Та, покаларын. Дальше студиямся. Мен вообще раскастанабын маған дизайннаах торттары. Уонна вот это как жемчужинки. Бро, sorry диэн бу. Минус 0,5 визуальный эффекту. Мяу, мяу, мяу. А, то Тохсунньу ый хаҕалмыта НВК-ҕа биэрии таххыбыта туох диэтэ битва кондитеров диэн Да? Көрбүккүт да? А, дьэдьэҥҥэ уһулбуттар ээ. Тоҕо бу YouTube каналгыт хаһаайына торт астаабыты диир буоллаххытына уоллаана мииттэн хотторумаары биһиги уоллаана оннук спордаспыппыт биир ый иһигэр ким элбэх YouTube выпуск таһаарар диэн онно уоллаана кини ити дьэдьэннэргэ баран эрэ бу торт астаата ол тордун билигин амсайаары турабыт кини Буоллаҕына бу миигин эҕэрдэлээн торт оҥордо. Кини уже хоторорун биллэ, ол иһин буолааны поздравляю, Сахастаас, твоей победой диэтэ уонна бу торт оҥордо. Он амсайых билигин. Ага, тугун каналын хайдына прикрепляй Атон визуальный тугун. Визуальный да. Мен тортка баһарса главное минне зere боллун. Ата еще я. Того аккуратно, аккуратно хухпай көрүҥнээх атак. Туоралан көрүү бу бу манылан ки тарбахына манныкынан эргинэн аасин курдук чук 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 Оннолон дошкала аск. Эндин еще Так, молодец. Мин атым Лера. Степа энергичный торт останавливала. Я в шоке вообще, что... Я в шоке, что мужские руки могут сотворить такое! Короче, көрүн маны, көрүн бу, бу, бу кэрэ, кэрэ сибэккини көрүн. Бу творениены, бу искусство. Короче, Бары таптаан Степан. Короче, короче. Пожалуйста. Мне кажется, как будто это каждую бусинку маннык положили. Это напоминает мне морскую пену. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Мин бэм жемчужинаны жестко билим көрүм бу. Бу маннык иде по история бэм маннык. Это как ракушка Ытырҕабы нин көрүҥүтүй бу мин бу самый вайб. Да, самый сөбүлүүр бу маннык тугум эстетикам диэххэ. Короче, меня ведь болар маны барты маннык браға хемете, а тут жестко аккуратно. Астынным. Наһаа үчүгэй Степа, молодец. Степа оҥорбут индиям хуаҕата так бастаан көрбүтүм эбитэ оллар. Маҕаһынтан атыыласпытым диэ. Атыылас атыылаһан баран аҕаллым диэбит диэм этэ. Так үчүгэй. Натурам сайыхпыт. Никуда. Просто аңарынан. Просто кырба. Такой мягкий, сочный. Орская Настя. Пропиткаламатах түшүйді. О, өсө кыра, өсө кыра. О. Ататтар бәят урунарын. Два зовутан Тоже коин, Кремын,